Nruḥ kan ḥwas. Nruḥ ɣer tmurt n Leqbayel. Nufa tudrin, imekwan, restaurés. Bɣan ad xedmen tamurt touristique. Oui, tafellaḥt teshel, wellah lɛaḍim ar teshel. Lxedma teshel, pourvu que ad d-tawiḍ un budget, ad txedmeḍ ayen i k-iɛeǧben. Mais le tourisme, c'est une technique, c'est un art. Mi ara yella lɛibad, ils ne sont pas, ur ḥemmlen ara amkan-nsen. Ma yella lɛibad ur fkan ara lqima i tudrin-nsen, imekwan historiques, bac dans le but de les restaurer. Ur ttasen ara wiyaḍ ad ten-iɛeǧben. Ad ɛeǧben i wiyaḍ. Donc le jour mi ara ndisidi ad nlhi deg yiman-nneɣ, ad nṛebbi iman-nneɣ, ad nsizdeg iman-nneɣ, ad nsizdeg lmuxat-nneɣ, ad nsizdeg après imekwan-nneɣ, après on va restaurer ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud. Après ad nwali les lieux historiques, déjà ad ten-nḥemmel nekkni, ad ten-neqɛed, ad ten-nerr d ijdiden, ad ten-nerr akken llan zik. Après, ad n-teskan, ad d-yas, ma d-yas yiwen, ad s-nini ha-tt-a l'histoire-iw. Nutni dagi, tu sais, ttsetḥin ma dagi ur qebblen ara s-tiniḍ nekk d Rumi, kenwi d Iṛumyen. Ils aiment pas ça du tout, les Québécois. Déjà, ma s-tiniḍ vous êtes des Canadiens, ur qebblen ara. Ils s'identifient à la culture française. Mais ur qqaren ara nous sommes des Français, kerhen daɣen les Français. Mais rien n'empêche le fort-agi, atan tecam yes, or que c'est un fort français qui symbolise le, xaṭi lehdur-agi yeǧehden mliḥ. Mais c'est formidable. Ḥaka dagi, ḥus, kan, kan. Ata. Dagi, il y a un puits. Il y a un puits. Il y a un puits, il y en a un puits, yeḥqer Rebbi kan, je vais faire un vœu, wallah lɛaḍim, je vais jeter, j'ai toujours jeté ça, j'ai toujours fait ce geste-là, vraiment insignifiant, mais je vais le faire. Inchallah, ya Rabbi, qu'est-ce que je souhaite ? Je vais faire un vœu. Xaṭi, bah, écoute, le vœu que je vais faire, hein, je vais pas faire un vœu pour moi, wallah lɛaḍim, lḥemdullah, dayen xlaṣ tura, lḥemdullah, thennaɣ dans tous les domaines, ulac i yi-ixuṣṣen. Mais franchement, bɣiɣ tamurt-iw ad teg à peu près akkagi. Ad truḥ ɣur-sen jeunesse, ad ttxelliṣen devises, ad truḥ anda ẓran kan di Taïwan, ad truḥ di Bangladesh, yerna bac ad ḍemɛen ɣur-neɣ. Hada, ça coûte rien, ça coûte rien, ça coûte rien. Et puis, lḥirak-agi nekkni tiṭ n tmurt, c'est un grand espoir. C'est une révolution. Un jour, les gens, ils se rendent pas compte, mais yiwwas ad nehder fell-as ccɣel la Deuxième Guerre mondiale, la Première, c'est les révolutions, les grandes révolutions d'un peuple. Donc, le vœu que je veux, le vœu que je fais, ad tuɣal tmurt-nneɣ n Lezzayer, tamurt n Leqbayel, xir, akka magi, akka mbeɛd, ur teqqar ara xir, axi, naweḍ akkagi. Ncallah, ya Sidi Rebbi. Amin. Meqbula. Voilà. C'est, voilà. Tilawin amek ttlusent, les Indiennes. Regarde, tihi d les autochtones. Am nekk, par exemple, ad tiqbayliyin i tmurt. Tagi, ṣḥab lḥijab. Qqaren-asen les Premières Nations. Voilà. Imezdaɣ imezwura. Mais wali amek ttlusent. Ḥaka, par exemple, neṭṭef dagi tura, hina, ur cukkeɣ ara ils ont trafiqué. Usant-d di l'Europe. Regarde comment elle s'habille. Nettat tella dagi. Regarde comment. Franchement, anti zinen dagi. Atan ur déjà rsant lḥijab, usant lḥijab, tagi d'origine. Nettwali di les films akkagi lebsa. C'est la vérité. C'est pour ça tiqbayliyin n tmurt, di sis tmurt, ticawiyin, ainsi de suite, ukli, leḥḥunt akkagi. Mais s tmurt a Si Muḥ, il n'a pas di fran acebbub-is, fran acebbub-is fi berraniyin, ma teffɣeḍ ara berra, ad tḥermeḍ. C'est la, xaṭi, c'est pas esthétique, c'était vraiment religieux à l'époque, ça a commencé comme ça. Ah, d'accord. Ah, bah oui. Les églises. Wagi d lḥijab. D'ailleurs, on voit chrétien, dagi. Wagi d lḥijab-nsen zik. Ah, faham, swaswa. Dagi, c'est vraiment très important. Regarde, hata. Iṛumyen, isem-is, ṣḥab n zik, les années 1800, ha wagi d lḥijab-nsen. C'est exactement que l'histoire se répète. Tigi, c'est des autochtones, les Indiennes, regarde acḥal tezyen, elle n'a pas besoin de couvrir sa tête, parce que d yelli-s n tmurt. Teqqim même nekkni dinna deg uxxam, ma tiliḍ deg uxxam akked yit uxxam, tzemreḍ ad tsekneḍ acebbub-ik. Sauf mi ara teffɣeḍ, Tu vas te protéger contre le vent, contre akkagi. Donc, win iḥuss iman-is di uxxam, il n'a pas besoin de couvrir sa tête. Win iḥuss iman-is d aberrani, c'est tout à fait normal de couvrir sa tête. Ha-tt-a a mister. Tura ma twalaḍ lɛibad ttruḥun-d, ttlusun iḥayaken, neɣ lḥijabat-nni, au fond de lui, il sait que berra i yella. Bonjour, je m'appelle Agnès, négociante, Kanyan, Kahika, Okli. Je brasse de bonnes affaires entre Montréal et Albany. Albany, c'est aux États-Unis, uksarin, à peu près waḥed 500 kilomètres. D lɣaba ukli, donc voilà. Déjà texdem, amḥaynek. Ih, wagi, non, wagi c'est des colons, ukli, wagi san mbaɛid, atan s tguḥarin-nsen. D icikuren wagi. Alors, ata dagi lḥus. Ah, dagi c'est grandiose. Le deuxième étage, ah. Mais normal. Ḥaker kan dagi, ḥaker kan dagi, les kayaks-nsen, voilà. Tifrusi, tagi d'origine, tagi. Tagi d'origine, wwin bas Buglim. Buglim. Acu kan yella aksa mecṭaḥ n wali? Bonjour les enfants. Atni, lmukkus atni, ya. Ad txellṣeḍ xuǧa. Dayen, tura, par exemple, atan igenneɛ dihin, a xuya, yettxelliṣ lmukkus. Ma yella kul ḥal iḥess, voilà. Ad tɣiḍeḍ ṣṣeḥ. Voilà. D amakkas, wagi d amakkas. Atan idrimen-nsen zik. Ad k-imarki belli txellṣeḍ. Voilà. Yesɛa lqahwa, lqahwa uqrac, ssan dinna. Bon, tigi c'est les armes-nsen. Wagi. Anda akken, ẓer akken i s-qqaren akken tinguḥal-agi, les Moscou, neɣ les Moscou, neɣ asmi akken la, asmi i s-qqaren akken a Rebbi. Tinguḥalin-nsen. Ha, lfuci, lfuci, d nekkni. Anti tinguḥalin-nsen zik. Lḥus dagi, ad telḥuḍ, txedder lɛibad-agi n ṣṣeḥ. Ata une famille de, xaṭi wagi c'est des soldats. Amek ttɛicin dagi? Donc, j'imagine, dagi setten, dagi sseḥmuyen, ha-ten-ih. Donc, c'est comme ça, c'est-à-dire, c'est vraiment acu setten, qu'est-ce qu'ils mangeaient comme pain, ainsi de suite, hein, c'est des vrais soldats. Amek xeddmen la mode-agi uqerdun. D nutni i tt-id-yesnulfan. Voilà, donc, tagi c'est, aïe, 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 c'est grandiose. Dagi anda gganen. Dagi anda gganen, ata tettqeɛɛad acebbub-is, c'est skraf. Tagi, c'est la vie quotidienne. C'est la vie quotidienne, dihin ameṭreḥ-is. Ah bah oui, tagi, c'est leur chambre. Allah, les insectes i llan. Dagi daɣen kif kif. Ay, ay, ay. Dagi la 24. Wa d lluḥ bac ad sseḥmun. Donc, voilà, c'est un lieu de vie, dagi. Voilà, lambat-nsen ukli. Ata général-nsen, ah, wagi, voilà, l'officier commandant, yettmeɛqul. Lbiru-ines, la Bible sufella, bien sûr. Nutni, attention. Les premiers intégristes d wigi. Ah, les intégristes. Atni tura les soldats-nsen ukli. Wagi d juge de paix, yeqqar-as: bonjour, je m'appelle Pierre Rambaud, juge au tribunal de Montréal. J'enquête sur les activités de contrebande. Voilà. La corruption, si zik tella. Wagi i tt-id-yesnulfan. Après, nekkni tura nuɣal d tmurt iẓlami. Voilà. Dagi, bah. Voilà, dagi, par exemple, imeḥbas. Ah, ttaki. Amek i teffɣeḍ? Meqqar cwiṭ uqerru, dagi. Iwa. Ah, c'est un plaisir. Amek? Ak lweqt-nni telliḍ. D tamaḍal. Taberwiṭ-nsen, d tagi. Donc, on va faire, voilà, la construction, l'architecture, voilà. Donc, dagi, c'est bon. Après, acu? Acu-t wagi? Ah si, mazal dagi. Oh. C'est-à-dire, ufiɣ-d irkelli, iḥus. On peut rien dire, hein. Nekk ttḥewwiseɣ tura dagi, par exemple, les scènes quotidiennes des gens simples dagi. Bon, j'estime d wigi, d ifellaḥen, c'est des fermiers. Mais les Indiens, ur ten-id-ufiɣ ara. Urɛad. Ah oui. Ah, donc, dagi d la famille-nsen. Voilà, ḥaker, ḥaker, ḥaker. Mazal, mazal-tent dagi. Oui. Anwa? Akka tura. Ça fait des détecteurs de... Wigad di Fransa, ur ten-sɛin ara nitni, isem-is tura, Notre-Dame, isem-is, terɣa. Ah ouais. Lukan di sɛan wigad-agi, toutes les églises, ils ont équipé, ma tejja kra ddu, ma tecɛel tmes. Ah ouais. Déclenché wigad-agi. Donc, bac ad srexsen akk tagi. Di Fransa, acu i yeḍran? Fransa, ah ouais. Donc on poursuit. On poursuit. Hauteur réduite. Bah, c'est pas la peine que ça, on s'en va juste باش، يلا، هي. Wala ḥus tura, ad d-truḥeḍ si lqern n ddunit, bac ad tvisiteḍ un endroit comme ça, et on voit bien que c'est un endroit restauré, reste entièrement restauré. Ḥaker acḥal n ccam deg idrimen. Acḥal, qu'est-ce que c'est que ça? Neqqar-as ɣur-neɣ taɛrict. Ma teqqarem taɛrict, ad d-iniɣ. Atan dagi, twalaḍ dagi, un système, twalaḍ maḍi mi ifrax amek xedmen leɛcuc-nsen. Dagi tura c'est pour, voilà. Iḍal direct, ad tettakiḍ ayen i k-iɛejben. Ya twalaḍ système-agi. Système-agi ad d-wexxreḍ dagi, ad twaliḍ. Ad txedmeḍ akka, ad twaliḍ. Ad txedmeḍ akka, ad twaliḍ, netta dihin, mais est-ce que c'est un wigad-agi? Bah, c'est pour tirer. Pour tirer, voilà. Ah, c'est pour tirer. C'est pour tirer. Yettmaqul, mais dagi, c'est-à-dire, nettwali les films, c'est que twaliḍ direct. Le système-agi, zdat teḥker akka, twaliḍ. Tu as au moins akka, un grand panorama. Ya tefruẓ, d nutni ma tirin, ad ruḥ, impossible ad tekcem la balle-nni. Yella kan ṣub di sagi. Wallah, dagi, d ṭṭaqa twaliḍ. Ḥaker dagi, c'est très intéressant, ayɣer, ayɣer? Wallah lɛaḍim, ad d-nefk un exemple. Regardez. Il était usan-d deg umezwaru. Ensuite, xedmen un fort en bois, parce que dagi Canada, siwa le bois i yellan. Am akken i tmurt, par exemple, ma bdun s ublaḍ, neɣ i tmurt i yellan, c'est-à-dire les bois, le matériel yellan dinna. Voilà. Ensuite, xedmen un fort avec les guerres ugli. Ils peuvent pas, c'est-à-dire, il a été détruit, le fort en bois-nni. Après, xedmen s ublaḍ, parce que yeǧhed, dagi twalaḍ, c'est l'apothéose. Donc, asmi il y a plus de guerre, yeqqim akkenni, donc yeqqim akkenni, yessedder ukli, après, ɣer en ruine, hein. Après, llan même wid yewwin, amek i s-qqaren, iblaḍen-nni, llan wid yettwakren. Umbeɛd, après, commencent à restaurer, ssufɣen-t-id akka, restaurant irkelli, umbeɛd tura, atan ad ttvizitin. C'est exactement la même chose que txedmem, par exemple, pour le palais de Bey à Alger. Il y a beaucoup de sites historiques. I tmurt, lukan ad ten-xedmen akkenni, ad teccamen idrimen d iquranen, agad Rebbi, d iquranen. Amek? Ak yaɛfu Rebbi, yufan ar lɣaci wa ruḥen. Atan kun iruḥ si bout du monde, au lieu d'aller nruḥ ad nḥewwes, par exemple, anda nniḍen neɣ acu, eh ben, on cherche l'histoire, des lieux historiques. Regarde, wagi, c'est un exemple dagi, agad Rebbi, ḥaker. Il était, ḥaker, amek i txedmem dagi, ça veut dire, yeṭṭes à un certain moment. Umbeɛd, après, regarde, il était en ruine, dayen iruḥ akk deg-sent. Mais regarde, par exemple, l'image-agi n dagi, regarde, atan ṭṭaqa-agi n dagi. On le retrouve dihin. Et là, atan d wagi, dagi twalaḍ, ils l'ont reconstruit. Restauré. Et telqayel. Nous avons fait des choses énormes. pour qu'il soit restauré. Tmesxiren. Or que c'est un village historique. Mačči ḥaca win ara kul ḥal, mačči ḥaca Lqayed. Wa dagi lḥus, je peux pas servir de guide, mais je suis en train de découvrir. Ad tessenṭeq lecɣal akken nwala dagi, sfehmen-ten-id, voilà. Les trappeurs, nettwali zik akk Blek le Roc. Dagi i iɛac Blek le Roc, win les gens qui sont de ma génération, Blek le Roc. Dagi. Les trappeurs. Ha? Wigi c'est pour marcher, cfiɣ, nettwali ɣer les bandes dessinées. Ba ttwaliɣ-ten leḥḥun yis-sen la neige. Hat, après, uɣalen xeddmen, ttṭayin, xeddmen. Ha? Hati lemwas-nsen imezwura. Dagi, c'est leur tenue. Ha? Ata lfur-agi, twaliḍ, par rapport i iɣzer-agi, ata dagi. Donc, nous sommes ici, nekcem-d sihin. Mais dagi zik, asmi yella lfur-agi en bois. Asmi yella en bois. Après, amek i ttawin iblaḍen bac ad t-bnun. Ata, twaliḍ amek i ttawin, iwa, dagi aql-aɣ dagi tura bien, d anebdu i kullec, ttawin s iqjan i ttawin. Tura twaliḍ le plan dagi, d aman irkelli. Les costumes, les costumes-nsen dinna. Ata asmi s-nniɣ la paix, la paix générale. Ata dagi, par exemple, s ufus i ketben zik. Zik, c'est pas n'importe quel win stylo. C'est pas n'importe quel iketben, Si Muḥ. Wala les écritures. Eh ben, nufa-d di Lezzayer, par exemple, nekkin livret de famille, gma, ki tettwakteb. Qqaren-as la calligraphie. La calligraphie. Zik mu ssineɣ ad txeṭṭeḍ, ttren ar lbiru. Mačči s lfisṭa i ttren ar lbiru. Donc voilà. Yessewhem-iyi les illustrations-agi. Vraiment, ad tfehmeḍ kullec, t'as pas besoin d'un guide. Dagi, ɛla kulli ḥal, ils nous ont donné 30 minutes parce que nelḥeq-d en retard cwiya, donc on va aller faire vite. Mais c'est grandiose. Regarde, par exemple, quand tu vois comme ça, ketben-t à la main. À la main, stenyan l'indépendance, stenyan les accords d'Évian. Ah, d'Évian, ouais. Ata tura lfur-agi. Amek iga en vérité, amek iga en vérité. Voilà. C'est une maquette. Sagi, c'est une maquette. Wagi, aql-aɣ dagi tura, ɛla ḥsab wagi, aql-aɣ dagi. Juste aql-aɣ dagi. Tura nɛeddi ar dihin, hata, nɛeddi ar dihin. À part dihin, twaliḍ amek i s-qqaren asifin, normalement. C'est la première fois que je rentre, mais on est bien orienté. Dagi, c'est pour dire belli on n'a même pas besoin, avec un peu d'intelligence, des illustrations. Ad tgiddiḍ lḥala, ur teḥwaǧeḍ même pas ad tessexdmeḍ axeddam. Iwakken ad yessefhamen acu, ad tketbeḍ kullec dinna, hata, tout est clair, regarde. Non, c'est pas facile. C'est pour ɣifen ara. Nutni xeddmen lecɣal dans les normes. Ma ṭṭfen lecɣal, ad xedmen lecɣal-nsen, kien dinna Rebbi, d lḥeqq. Nufa-d sin la réception, que yiwen. C'est tout. Le guide-nni, yenna-d juste poste un truc franc, yeɛni, nekkni se pose la question. Atni les locaux-nsen irkelli, isekrunen. Tagi peut-être, tagi, par rapport à la religion, hein, isem-is akken, Baron de Soupiral. D'origine 1965. Ha, xaṭi, isem-is, 1700, hein. Tagi melmi kan. C'est des locaux zik irkelli. Swayes bennun, tiqubacin swayes ttqeddiren asɣar. Les instruments zik, tafḍist. Wagi d tanǧer-nni yes tafeḍ, tin akken swayes ttaqaɛden, la raboteuse. Rrecba. Rrecba. Tagi tafḍist. Voilà, lfur. Ouais, ḥaker dagi Lḥusin. Lfur-agi, comme, ṭṭfen-t comme, il y a eu des photos en ruine. C'est vrai. Llan lecɣal akka des choses. Non, il faut qu'on sache belli à travers l'humanité, les pays, c'est vrai. Llan lɛibad ittettuyen, ur ttaken ara lqima pour un endroit neɣ acu pendant des siècles et tout. Mais à un certain moment, ad d-akin. Akka tura nekkni, tout, lecɣal-agi, ça marche. Lɛibad akk ḥemmlen la restauration. Donc, i tmurt-nneɣ, tamurt n Lezzayer, il y a plein d'endroits à restaurer. Lukan ad cemmren iɣallen-nsen, ad ruḥen ad créen. Wallah lɛaḍim, lukan ad iliɣ le président de la République, i tmurt, la nouvelle, ad s-fkeɣ les conseils, ad s-iniɣ, tu crées un ministère, neɣ un ministre de restauration, d'entretien des lieux historiques. Widak ad d-asen, a xuya, nesɛa tudrin n Leqbayel, amek i nxeddem nekkni, truḥeḍ ɣer ɣur-sen, tuqmeḍ, ad tqeɛdeḍ akk ciṭuḥ, ad tresturiḍ, après ad d-tawiḍ iberraniyen, même les Ajrawan i llan dinna, ad s-tiniḍ lejdud-nwen akka ttɛicin, yeḥseb Rebbi, c'est une mine d'or. C'est une mine d'or, non seulement morale, déjà en argent, zma tekcem, mais une richesse inestimable. Ass-a dagi llant lkanun-agi, llan zik lɛibad ḥekkun timucuha, dagi ttarran ddaynin, dagi seḥmuyen akked lmal, dagi tella tkanna, dagi yella dderb, dagi yella tsebbalt. Le village-nni ɣur-wen, Tariḥant, amek i s-qqaren village-nni ɣur-wen, akken dinna nnig uẓru-nni meqqren i Makuda? Ih, Garura. Wana ur d-hedder ara fell-as. C'est un village. Ih, tout, ih. Dagi, quand même, dagi xedmen un truc, ma bɣa ad tferǧeḍ, ad testeɛfuḍ. Hata lfur-nni, quand même, toujours, twalaḍ belli il est passé par des mauvais moments. Iɛedda par des mauvais moments. Dagi ta l'histoire akk, l'histoire akk. En juin 1776, les Britanniques le réoccupent. En 1876, les Britanniques le réoccupent. En 1812, lorsque la guerre éclate de nouveau entre les États-Unis et le Canada, les autorités britanniques installent à proximité du fort un important complexe militaire. Voilà. Grandiose. Wallah lɛaḍim, grandiose. Waouh, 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 waouh. On a tardé un petit peu, excusez-nous. Alors, mais on s'est régalé parce que, oui, on a apprécié surtout la façon dont le musée est conçu. C'est-à-dire, il y a des pancartes, c'est-à-dire explicatives. C'est-à-dire que tu n'as même pas besoin de quelqu'un pour qu'il t'explique. Tu as juste à ouvrir les yeux et c'est très, très bien conçu. Franchement, félicitations. Merci beaucoup. Merci de l'accueil. Tura lḥus, nekk mi leḥḥuɣ à peu près akk i tmurt, ttwaliɣ. Dagi, je peux directement deviner belli il y a eu une restauration. Regarde par exemple, dagi, wagi akk c'est de la restauration. Tfehmeḍ? Mais wagi, zeɛma ad d-tiniḍ yeqqim d aqdim. Donc ils ont essayé de le faire, mais attention, dans 20 ans, 50 ans, tali les champignons-agi, déjà, atan ḥudren-t, atan fkan-as déjà une nouvelle vie. C'est une résurrection. C'est un cycle de renaissance, de renaissance. Sma ad tekkren lɣaci, ad tekkren lɛibad, ad yeqqim akka éternellement.